Tyhini ugxongeke igxalaba apha kumama wakho. Hayi nimthathe nimse esibhedlele nikhaphana notata wenu aphile. Kuphinde kugxunguke eli likatata ke nguqobo. Hayibo, hayi singoze sihlele singabantwana. Hayi ke kuthethwa nebantwana ake kutsho ngamagxalaba tena bayathakathwa benzana namani. Omnye avela ngeyakhe imbona uba makabasiwe kwagqirha. Ayikona makabatshekshwe ngugqirha kwenza ntoni. Nithi ngoze nifikile phaa kwagqirha nilapha nani niqomba hayi anizungayijongi le nto yabazali benu. Doc ubona ntoni kule nto yala magxalaba katata nomama? Athi doc hayi bantwana bam bubudala nje akho kwanto itheni. Oh hayi ke doc hayi kubhetele. Uthi xa uphuma ngomnyango akukwazi udoc. Nyana khawusondele mani ndikubonise eli hlobo zityiwa ngalo ezi pilisi. Ewe athi hayi mntanam ndifuna ukuxelela uba ingxaki wena kwakufuneka bathothise apha kwi-sex. Hayibo bebadala nje hayi funeka bathothise mntanam yi-sex le yenza uba bagxunkelwe ngamagxalaba. Tyhini doc make ndiwuphilise umoya wakho. Uyazi uba doc kuthengwa ibhedi entsha apha enye yophukile asiyaba yophuke njani. Besazibuza uba yophuke njani le bhedi le. Abantwana kanti ixesha elonke yeyi abazali abakayeki ngosithi bayekile. Hayi khona ibhedi ziyafuneka zimbini makalale ngapho omnye alale ngapho.